Hitafundi félaga í 5 stéttarfélögum sem starfa á bráðamóttöku Landspítalans er nýlokið. Hjúkrunarfræðingur sem smitaðist af berklum á bráðamóttökunni segir að ástandið þar verði bara verra og verra. Maður á þetta samtal við sjúklinga á hverjum einasta degi og maður er alltaf að biðjast afsökunar. Ein mannskæðasta skotárás í sögu Kanada var gerð á gagnfræðaskóla í gær. 9 voru drepin og hátt í 30 særðust. Settur fangelsismálastjóri vill endurskoða eftirlit og rannsaka hvernig farsímar komust í hendur fanga á Litla-Hrauni. Grunur er að símarnir hafi verið notaðir til að skipuleggja fíkniefnainnflutning. Atlantshafsbandalagið boðaði í dag auknar varnir á norðurslóðum, meðal annars með fleiri skipum og flugvélum. Utanríkisráðherra býst við auknum umsvifum hér á landi vegna áætlunarinnar. Feðgar sem reyndu að bjarga konu úr brennandi húsi í Reykjanesbæ í lok janúar fengu í dag viðurkenningu í tilefni af 112 deginum. Þeir segja allir hefðu gert það sama í þeirra sporum. Komiði sæl. Félagar í 5 stéttarfélögum sem starfa á bráðamóttöku Landspítala, Læknafélagi Íslands, Félagi íslenskra hjúkrunarfræðinga, Sjúkraliðafélagi Íslands, Sameiki og Eflingu komu saman á fundi síðdegis í dag og ræddu stöðu bráðamóttökunnar. Formenn félagana segja að staðan hafi aldrei verið jafn slæm og nú og berklasmit sem nýverið greindist hjá 8 starfsmönnum væri afleiðing óviðunandi vinnuaðstæðna. En fundinu var að ljúka og Anna Lilja Þórisdóttir fréttamaður var á fundinum og ræddi við fundargesti. Anna Lilja, hvað kom þarna fram? Já, það kom nú ýmislegt fram, meðal annars að staðan á bráðamóttöku hefur verið í rauninni óviðunandi, svo bara mjög lengi, en það er svo sem ekki fyrsta skipti sem við heyrum það. En þessi fundur var haldinn þannig að fólki sem vinnur á bráðamóttökunni gæti talað saman, skipst á skoðunum og tala beint við formenn sinna félaga. En berklasmitið sem hann nefndir áðan, það var nú líka til umræðu og ein kannski umtalaðasta birtingarmynd þessa ástands og við ræddum við hjúkrunarfræðing sem var í hópi smitara. Mér svo sem alveg liði vel, en ég meina það var ákveðið sjokk að heyra þetta sko. Kom þér á óvart að fólk skyldi smitast af sjúkdómum eins og berklum á bráðamóttöku? Já, sjálfsögðu. Þetta er náttúrulega ekki búið að vera mikið í gangi í samfélaginu, en að þetta sko, það kemur mér ekki á óvart að séu svona margir smitaðir með að við hvernig sýkingavarnir eru á bráðamóttökunni. Hvernig eru sýkingavarnir á bráðamóttöku? Það eru engar sýkingavarnir á bráðamóttöku. Fólk liggur á göngunum með alls konar smitsjúkdóma, veirupestir og annað. Þú hefur starfað í 4 ár. Er ástandið verra nú heldur en hefur verið áður? Já, það verður bara verra og verra, það má segja það. Frá því ég byrjaði, það var mjög mikið að gera, en núna er allt of mikið að gera. Í rauninni er þetta að lýsa sig bara við stríðsástand í stundum sko. Myndir þú vilja vera sjúklingur á bráðamóttöku? Nei, alls ekki. Hvernig heldur að fólkinu líði sem þarf að leggjast þarna inn? Ekki vel, satt að segja sko. Maður á þetta samtal við sjúklinga á hverjum einasta degi og maður er alltaf að biðjast afsökunar. Já, svona lýsti Atli sínum daglegu störfum, en hér nú fólk sem þekkir aðstæður betur en margir aðrir. Sandra Franks, formaður Sjúkraliðafélags Íslands. Þetta er nú ekki fyrsta skipti sem svona fundur er haldinn út af bráðamóttökunni, en hvað kom þarna svona helst fram? Já, það sem kom fram eru þessar sögur sem við fáum heyra alveg bara, má segja, millilega laust frá fólkinu sem vinnur á gólfinu. Og það sem er að gerast núna í þessu hjá okkur núna er það að aldrei áður í sögunni hafa stéttarfélögin staðið saman að því að bjóða til fundar. Já, Aron, þetta er þitt daglega vinnuumhverfi. Geturðu lýst einhverjum aðstæðum sem þú hefur lent í þínu starfi? Já, þetta er náttúrulega grafalvarlegt mál eins og allir vita. Það eru sjúklingar á öllum göngum og einstaklingar sem eiga að vera innilíkjandi á legudeildum eru kannski vikum saman nánast, kannski 7-10 dagar. Til dæmis daginn þá voru 2 einstaklingar sem voru að reyna að komast í burtu vegna þess að þeir voru í algjöru óráði og þá voru að reyna að búa til planir, reyna að strjúka frá bráðamóttökunni og vegna þess að ástandið er svo slæmt. Og hvernig er fyrir þig að ganga dagsdaglega inn í þetta vinnuumhverfi?
Þetta er rosalega krefjandi. Við reynum okkar besta með við aðstæður. Það eru engin laus rúm, það eru engin lausar stólar. Í gær í vaktinni voru 60 sjúklingar innliggjandi. Þetta er bara ekki boðlegt. Sandra, þetta er nú ekki fyrsta skipti sem tala slæma stöðu bráðamóttöku, ekki fyrstu fundurinn sem haldin og ekki fyrstu ályktanirnar sem eru sendar. Hvað eigið þið vona á að gerist núna? Já, við metum þessa umræðuna sem að þarna fer fram og tökum það saman. Og það sem kannski mikilvægast í þessu öllu að það að hafa bara trú á því að við séum að stefna í rétta átt og það skiptir máli. Og það sem skiptir líka máli það að við erum með hugmyndar á lausnum sem skipta máli líka inn í samtalið við stjórnvöld og það hefur vonandi áhrif og mun verða bara árangursríkt inn í framtíðina. En orðið til alls fyrst og þetta samtal sem fer hérna fram á fundinum að það skiptir öllu máli bara fyrir framtíðina að við vinnum með þetta fóður sem við fáum og höldum áfram. Höldum áfram, segir Sandra, en við kveðjum héðan og bíli frá Grand Hotel. Kæra þakki fyrir þetta, Anna Lilja Þórisdóttir. Og það til útlanda. 9 voru drepin í skotárás í smábæ í Kanada í gærkvöld, þar af 7 í gagnfræðaskóla. 27 til viðbótar særðust. Þetta er með mannskæðustu skotárásum í sögu landsins. Klukkan var að verða 1:30 eftir hádegi að staðartíma þegar árásin var gerð í gagnfræðaskólanum í Tumbler Ridge. 2 tímum seinna sást fólk ganga út með uppréttar hendur og síðan hlaupa þegar fjallaðin var orðin meiri. Þá var allt yfirstaðið. Eftir árásina lágu 6 í valnum og sá 7. lést á leið á sjúkrahús. 100 manns voru í skólanum. 2 manneskjur fundust síðan látnar í heimahúsi og það talið tengjast árásinni. Árásamaðurinn svipti sig lífi eftir árásina í skólanum. Nafnið á honum hefur ekki verið gefið upp en viðkomandi var lýst í skilaboðum til íbúa sem konu í kjól með brúnt hár. Tumbler Ridge í bresku Kólumbíu. Þar búa aðeins 2400 manns og því samneyti náið milli íbúa. This is a devastating day for a close-knit community and the loss being felt is profound. Forsætisráðherra Kanada var klökkur þegar hann tilkynnti í morgun að flaggað yrði í hálfa stöng við opinberar byggingar næstu vikuna. We will get through this, we will learn from this, but right now it's a time to come together as Canadians always do in these situations, these terrible situations, to support each other, to mourn together and to grow together. En liggja engar upplýsingar fyrir tilgang árásarinnar. Hún svo mannskæðasta á skóla frá árinu 1989 þegar 13 fórust í árás í Montreal. Mannskæðasta skotárás í sögu Kanada var gerð árið 2020 í Nova Scotia þegar 22 fórust. Eftir það voru 1500 tegundir skotvopna bannaðar í landinu. Skotárásir annars sjaldgæfar í Kanada. Fangelsismálastjóri segir brýnt að kanna hvernig símar komust í hendur fanga á Litlahrauni. Grunnur að fangar hafi notað síma til að skipuleggja innflutning fíkniefna. Alþjóðleg rannsókn lögreglu náði hámarki í síðustu viku með handtöku 24 einstaklinga, þar af 11 á Íslandi. Símtæki fundust í 5 af 9 fangaklefum sem leitað var í á Litlahrauni í sameiginlegum aðgerðum lögreglu á Íslandi og Europol. Aðgerðirnar snéru að upprætingu fíkniefnarhrings sem smyglaði eiturlyfjum til Íslands. Í stuttu máli voru þetta húsleitir sem voru gerðar í fangaklefum af hálfu lögreglu vegna grunns ætlu refsiverð brot. Og þetta voru aðgerðir sem beindust að nokkrum einstaklingum sem eru vistaðir þarna. Föngum í lokuðum fangelsum líkt og á Litlahrauni með öllu óheimilt að hafa farsíma í sínum fórum. Og þetta þekkt svona ógn í starfsemi fangelsa, það sé verið að smygla inn ýmsum munum, raftækjum og fíkniefnum og við reynum eftir atvikum að hafa eftirlit með því. Og við höfum nú litið þannig á að það eftirlit væri nokkuð gott og reglulegt og kerfisbundið en ekki fyrirsjáanlegt. Myndirðu segja að eftirliti hafi þá einhver hluti brugðist hjá fangelsinu? Ég vil nú kannski ekki kveða svo fast á orði en það er augljóslega voru hlutirnir ekki eins og átt að vera. En já, þetta svona kannski beggja blans, einhver leiti þarf að herða á eftirliti og því leiti kannski má segja að
að það hafi ekki verið nægilega gott. Ég held að ég veit ekki alveg fallist á það svona einhverju leyti, já. Fangar geta meðal annars notað síma til að samræma framburð sinn í yfirheyrslu hjá lögreglu og skipuleggja áframhaldandi brotastarfsemi. Lítur þú svo á að fangelsið eða fangelsismála yfirvöld á Íslandi beri einhverja ábyrgð í þessu máli þá í heild sinni? Við viljum auðvitað leita allra leiða til þess að svona tæki sé ekki notuð og sérstaklega ekki til þess að drýja ætlu refsivert brot. Það er með öllu óviðunandi, þannig að því leyti berum við ábyrgð á því að þetta er svona. Atlantshafsbandalagið kynnti í dag nýja áætlun að auka öryggi á norðurslóðum. Áætlunin sem kallast Arctic Sentry gengur út á að fjölga skipum og flugvélum á norðurslóðum og samhæfa betur æfingar sem stundar eru hjá þjóðunum sem þær byggja. Meðal annars fyrirhugaðar æfingar Norðmanna og Dana. Ekki ljóst hvort áætlunin hafi í för með sér meiri viðveru hermanna en Danir hafa þegar boðað umtalsvert framlag til hennar. Framkvæmdastjóri NATO segir að með þessu séu aðgerðir á norðurslóðum samhæfðar í fyrsta sinn. Arctic Sentry leverages the strengths of the alliance by bringing together NATO and allied activities in the High North into one overarching operational approach to the region. Initially, it will bring together exercises like Denmark's Arctic Endurance and Norway's Cold Response. Activities involving tens of thousands of personnel and the equipment they need to operate successfully in Arctic conditions. Making clear our commitment to ensuring Arctic security and indeed the security of the whole alliance together. Það liggur ekki enn fyrir hvernig skipulagi þessa verkefnis Atlantshafsbandalagsins á norðurslóðum verður háttað á komandi vikum og mánuðum og hvaða aðstaða verður notuð, til dæmis á Íslandi. Við bárum þá spurningu undir utanríkisráðherra. Hún kom hingað til Brussel í dag og verður á fundi varnarmálaráðherra NATO-ríkjanna hér á morgun. Þetta ekkert alveg allt komið á hreint nema það að mér finnst líklegt að umsvifin á svæðin heima muni aukast og okkar framlag verði líklega í formi þess að vera gestgjafaþjóð. Það kunnum við Íslendingar og ætlum að standa okkur áfram á því sviði en þetta er gríðarlega mikilvægt að samstarf Atlantshafsbandalagsins á norðurslóðum það er að eflast og það er að aukast og það er gott. Nú meiri áhersla verður lögð á æfingar hermanna NATO-ríkjanna á kaldari slóðum til þess að undirbúa aðgerðir á norðurslóðum. Ekki aðeins á Íslandi eins og utanríkisráðherra nefnir heldur einnig á Grænlandi. Nokkrir bandarískir þingmenn lýstu í vikunni yfir stuðningi við málstað Grænlands gegn vilja bandarískra stjórnvalda yfirtöku á landinu. 27. fjallafótgöngulið franska hersins æfir viðbrögð í köldu veðri í frönsku Ölpunum. À cause du froid, c'est plus difficile d'utiliser le matériel parce que du coup on est obligé de tirer avec des gants ce qui rend le tir un peu plus difficile. Ástæðan fyrir æfingunni breytt heimsmynd sem hefur aukið áhuga á kaldari svæðum. C'est ça les zones d'intérêt du moment, l'Arctique, le Groenland, la partie Scandinavie avec la Finlande, l'Ukraine également. Et aujourd'hui, on sait que notre armée doit s'entraîner au grand froid. Sveitin á leið til Finnlands til frekari æfinga. Umræðan snýst ennþá verulega Grænland. Fyrir í vikunni komu nokkrir öldungadeildar þingmenn í heimsókn þangað og með þeim hálfdanski stórleikarinn Viggo Mortensen sem hefur opinberlega stutt Grænland gegn yfirtöku Bandaríkjanna. Þingmennirnir gerðu það líka. If there's a national security interest in Greenland, it does not necessitate acquisition, annexation, invasion, or any other specific control. It hurts my heart to know of the anxiety and the concern that you and your families face as you feel this time of unsettledness. Varaforseti Bandaríkjanna ítrekaði í vikunni að bandamenn þeirra hefðu ekki fjárfest nóg í norðurslóðum og það myndu yfirstandandi viðræður við Grænland snúast. We're going to basically pay a lot of money and be on the hook for protecting this massive landmass. I think it's only reasonable for the United States to get some benefit out of that. Emmanuel Macron forseti Frakklands sagði í viðtali við Evrópsk dagblöð að búast megi við frekari andúð Bandaríkjanna í garð Evrópu og að á leiðtogafundi Evrópusambandsríkja sem hefst á morgun ætti að leggja drög að efnahagsumbótum til að auka getu álfunnar til að verja sig sjálfa. Verjandi annars sakbornings í hryðjuverkamálinu segir ákæruvaldið hafa farið offari.
Sveinn Andri Sveinsson verjandi Sindra Snæs Birgissonar en málið var tekið fyrir í Hæstarétti í dag. Sindri Snær var sýknaður bæði í héraðsdómi og Landsrétti fyrir tilraun til hryðjuverka og Ísidór Nathansson fyrir hlutdeild í tilrauninni. Verjandi hans sagði í Hæstarétti í morgun að ekkert nýtt hefði komið fram í máli ákæruvaldsins sem ætti að hnekkja dómi Landsréttar. Ríkissaksóknari sagði ljóst að tvímenningarnir hefðu ætlað að fremja hryðjuverk og þeir hefðu sýnt það í verki. Hún vill þyngri refsingu en í Landsrétti. Sósíalistar í Reykjavík vilja að borgin stofni byggingafélag til að leysa húsnæðisvandann. Þeir vilja bæta stöðu leikskólana og segja að borgin geti gert það með réttri forgangsröðun. Helstu stefnumál eru húsnæðismálin. Þau eru alveg mjög ofarlega hjá okkur. Við viljum að borgin byrja að byggja meira sjálf. Og sósíalistar vilja stofna byggingafélag Reykjavíkurborgar. Þannig getum við komið á stað óhagnaðardrifnu húsnæði. Þá vilja sósíalistar bæta stöðu leikskólana og starfsaðstæður þar. Það þarf náttúrulega bara að fjölga stöðugildum. En þetta kostar allt á borgin fyrir þessu? Já, það þarf náttúrulega bara líka að fara alltaf í forgangsröðun eins og með öll önnur verkefni borgarinnar. Borgarlína, hver er afstaða sósíalista flokksins til hennar? Sko, við erum með ekkert eitthvað svona beinharða afstöðu gagnvart borgarlínunni. Þetta er náttúrulega allt bundið við hversu vel gengur í bara almennum samgöngunum. Annað sem að þið eru með á ykkar stefnu skal vera að fjármagnstekjur verði skattlagðar til jafns við launatekjur og skili sér þá til sveitarfélagana sem útsvar. Er það eitthvað að forræði kjörinna fulltrúa í sveitarstjórnum að hlutast til þetta? Þetta er náttúrulega þingið sem myndi þurfa að koma því í gegn en sveitarfélagin bæði Reykjavík og önnur geta alltaf sett ákveðinn þrýsting á þingið. Með hverjum, sagði fyrir ykkur að mynda meirihluta færi svo þið fengjuð kjörna fulltrúa og kemist í þá aðstöðu? Ég held að sé aðeins of snemma að segja. Það fer mjög mikið eftir. Flokkarnir eru að mynda sína helstu stefnumál núna. Klofningur og ýmsa væringar hafa verið innan sósíalistaflokksins síðustu mánuði og Sanna Magdalena Mörtudóttir sem leiddi listaflokksins í síðustu kosningum stofnaði annað framboð. Silja segir að áhrif þessa eigi eftir að koma í ljós. Við erum allavega mælumst ennþá inni og það er allt, lítur allt út fyrir að ganga ágætlega og við verðum eiginlega bara að sjá. Feðgar sem reyndu að bjarga konu úr brennandi húsi í Reykjanesbæ í lok janúar fengu viðurkenningu á 1-2 deginum í dag. Hann er haldinn árlega til að vekja athygli á neyðarnúmerinu en 30 ár eru síðan samræmt neyðarnúmer var tekið upp hér á landi. Mynd var á númeri víða land í dag. Í Reykjanesbæ kom fjöldi fólks saman bæði í húsnæði lögreglu og brunavarna Suðurnesja. Feðgarnir fengu viðurkenningu en íbúðin þeirra skemmdist vegna reyks og þeirra hafa fengið mikla aðstoð frá samfélaginu á Suðurnesju. I feel really happy because I get this I feel like the thing I did is really nice and I will always do the same. That feels really good and I was like wherever I go the people just tell me you're a hero and something like that and I was really thanks you for all this and this is I think if anyone was there he would do the same I did because this is it's another woman and you need to save her life and something like this so we need to do it. Og samfélagið hérna hefur svona tekið dálítið utan þá feðga þetta ekki? Jú, mjög mikið og þeir eru náttúrulega þetta er flótta fólk sem var hérna í leiguhúsnæði og gat ekki komist aftur inn í það af því að það náttúrulega var lengi verið að reykræsta og bara mikið ónýtt í blokkinni en það eru allir búnir að tilbúnir koma með húsgögn og koma þeim annar staðar fyrir og Reykjanesbær hefur staðið sér vel í því og allir, bara Rauði krossinn og kompan hérna til dæmis letu við hafa hérna rúm og húsbúnað og þannig að það er allir búin að standa sig. Já. Og neyðarlínudagurinn var haldinn víðar land meðal annars á Ólafsfirði og þar er Ólöf Rún Erlendsdóttir. Ólöf, hvernig fór dagurinn fram ykkar megin? Herðu, hérna í húsakynum björgunarsveitarinnar Tind sem búið að vera mikið fjör í dag þó það sé nú orðið svona heldur rólegra núna. Það var pakkfullt hús hérna og verið að moka út vöfflum og öðru hérna í massavís og auðvitað verið að skoða öll þessi tæki og tól hérna á vegum björgunarsveitarinnar. Ég spjallaði aðeins við svona yngri gesti sem voru hingað komnir og voru mjög forvitnir þetta allt saman. Ræddi líka aðeins við þau neyðarnúmerið sem á að nota þennan dag einmitt til að minna sig á og ég kannaði hvort að þau væru með það á hreinu. Fólkið hérna í öllum litríku búningunum, hver eru þau eiginlega?
Gunnar og sjúkrabíllinn og eitthvað. Við erum bara að leika okkur í botnum og síðan frá að horfa á bíluna, bara slökkulega að klippa á. Þið mókið alveg út hérna vöfflunum og það er búið að vera svona heimilisleg, lífleg stemming hérna. Já, það er alveg mjög mikilvægt að hafa gaman að þessu. Í dag er svona dálítið merkilegu dagur, þar sem við reynum að muna eitt ákveðið símanúmer sem maður á að hringja í ef maður er í neyð. Manstu hvað það er? 112. 112. Já, og hérna hjá mér, ég er búin að króa af hérna formann björgunarsveitarinnar Ívan þessi dagur. Það var hellingur að vera hjá ykkur. Er fólk ekki dálítið forvitið það sem þið eruð að gera og hvað var hérna í boði? Jú, við fáum fullt af spurningum bara starfið okkar og hérna það var brunaæfing í grunnskólanum í dag og svo opnuðum við bara húsið okkar núna klukkan 5 og buðum hérna slökkviliðinu og sjúkrabíl og lögreglu að vera með okkur. Akkurat, og eins og hérna fram hefur komið að þá er neyðarlínan, hún er 30 ára í ár, eða þess að 112 númerið eins og við þekkjum það í dag og þú þekkir vel úr þínum störfum í björgunarsveitinu og slökkviliðinu. Getur þú ímyndað þér þína stöðu fyrir 30 árum síðan áður en að þetta batteri var til? Nei, ég get ekki ímyndað með það. Ég var ekki eins og fæddur fyrir 30 árum En tæknin sem við höfum í dag er svo góð að við getum bara verið með snöggt viðbragð og bara mjög þægilegt. Allir í góðu samtali og vinnið bara dálítið eins og smurðu vel, er það ekki? Jú, og bara allir viðbragðsaðilar vinna mjög vel saman. Akkurat, og talandi aðra viðbragðsaðila, þá er þessi dagur í dag auðvitað fyrir alla þessa viðbragðsaðila og það sem kannski vakti mestan spenning hérna í dag er það sem að þessir menn í slökkviliðinu eru að brasa. Daniel, hvað segirðu? Hvað eru þið eiginlega að gera hérna? Hérna erum við að líka ykkur aðstæðum sem að fólk getur lent í til þess að bara efa mannskapinn og þeir eru búnir að klippa af hurðir og eru að klippa núna miðjupóstinn á bílum til þess að ná mannesku út úr bílum. Og fólk er forvitið að sjá þetta svona í aksjón og yngri kynslóðin sérstaklega? Algjörlega, og það voru mörg stór augu þegar við greifum tækið fram hérna í dag og já, það er bara mjög gaman að taka þátt í þessu degi fyrir okkur. Þetta er eitt af því sem er lögbundið í okkar starfi, er að bjarga fastklemdu fólki úr bæði bílum og alls konar aðstæðum. Akkurat, það er forvitnilegt að fá að sjá þetta allt saman. Við óskum bara neyðarvörðunum til hamingju með þennan dag en kveðjum héðan frá Ólafsfirði. Takk fyrir þetta Ólöf Rún og félagar á Ólafsfirði. En íslensku bókmenntaverðlaunin verða veitt á Bessastöðum í kvöld og þar er Guðrún Sóley gestsdóttir. Guðrún Sóley, er ekki eftirvænting í loftinu? Jú, heldur betur. Hér eru margar af ljóðrænustu sálum þessa lands samankomnar og andrúmsloftið eftir því. En þetta er í 37. sinn sem að bókmenntaverðlaunin eru afhent og það er forseti vor, Halla Tómasdóttir, sem að gera það. Gleðilega hátíð, Halla. Gleðilega hátíð. Þetta er auðvitað uppskeruhátíð okkar rithöfunda, strax í kjölfarið á þeirra vertíð sem er jólabókaflóðið. Áttu þú og þínir góð bókajól? Já, ég náði að lesa 3 bækur sem er nú samt minna en venjulega því að það eru annir hjá forseta yfir jólaháttíðina en ég elska að lesa. En dóttir mín setti met á síðasta ári því að þið voru nú að ræða símasiði og samfélagsmiðla í gærkvöld á RÚV að þá langar mig til að lyfta því upp að þegar við settum okkur sameiginlegar svona reglur í kringum það og minnkuðum þann tíma þá fór hún að lesa og las yfir 120 bækur á síðasta ári og er búin að lesa 15 það sem er að vera á þessu ári. Þannig að ímyndið ykkur hvað við fengjum öll mikinn tíma. Ég vona bara að við sem þjóð verðum svo lánsöm að ná einhverju sátt að minnka það og setja fleiri bækur í hönd barna sem okkar fullorðna. Takk að forseta dótturina til fyrirmyndar. En hvaða gildi hafa bækur í þínum huga? Hvað er það svona sem þú leitast eftir þegar þú hefur tíma til að yndislesa? Ég færi mér yndi. Ég held að fátt færi manni meiri ró og yfirvegun og dregur svona úr áreitinu sem að við erum öll í þessa dagana. Svo þetta stækkar þetta hug og hjarta og þetta hjálpar manni ofta að setja sig í spor annarra og kynnast öðrum hugarheimum, efli sköpunargáfuna og sennilega er fátt mikilvægara þessa dagana og þessi misserinn en allt þetta. Kæra þakki fyrir þetta. Ég veit að þú ert að taka á móti straumi rithöfunda. Það er rétt, hér streymir að fólkið. Takk fyrir og gleðilega hátíð. Ég hvet ykkur sem heima sittir til að fylgjast með bókmenntaverðlaununum á eftir og jafnvel glósa hjá okkur nokkra góða bókatitla á leslistana. Það er mjög gott ráð. Takk Guðrún Sóley.
Og þá að veðri. Á morgun verður norðanlæg eða breytileg átt á landinu, yfirleitt fremur hæg en norðan 8 til 13 metrar á sekúndu allra austast. Allvíða léttskýjað sunnan og vestan til en dálítil snjókoma eða él syðst og stöku él við norður- og austurströndina. Kólnar og frost víða 3 til 10 stig. Nánar veðrið að loknum íþróttafréttum. Áfram rúllar keppni á vetrarólympíuleikunum í Milano og Cortina og á morgun keppir Kristrún Guðnadóttir í skíðagöngu. Francio von Almen heldur áfram að gera vel í brekkunni og sótti sín 3. gullverðlaun á leikunum í dag. Það var dregið í undanúrslit bikarkeppninnar í blaki og Breiðablik spilaði fyrri leik sinn í 8 liða úrslitum Evrópubikars kvenna í fótbolta. Förum yfir þetta allt saman í íþróttafréttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Hitafundi félaga í 5 stéttarfélögum sem starfa á bráðamóttöku Landspítalans lauk rétt fyrir klukkan 7. Hjúkrunarfræðingur sem smitaðist af berklum á bráðamóttökunni segir að ástandið þar verði bara verra og verra. Ein mannskæðasta skotárás í sögu Kanada var gerð í gagnfræðaskóla í gær. 9 voru drepin og 30 særðust. Settur fangelsismálastjóri vill endurskoða eftirlit og rannsaka hvernig farsímar komust í hendur fanga á Litlahrauni. Grunur er að símarnir hafi verið notaðir til að skipuleggja fíkniefnainnflutning. Atlantshafsbandalagið boðaði í dag auknar varnir á norðurslóðum, meðal annars með fleiri skipum og flugvélum. Utanríkisráðherra býst við auknum umsvifum hér á landi vegna áætlunarinnar. Feðgar sem reyndu að bjarga konu úr brennandi húsi í Reykjanesbæ í lok janúar fengu í dag viðurkenningu í tilefni af 112 deginum. Þeir segja að allir hefðu gert það sama í þeirra sporum. Það var þetta upptalið í okkur í bili og komið að íþróttum og veðri. Ekkert Kastljós verður á dagskrá í kvöld en við sýnum beint frá afhendingu íslensku bókmenntaverðlauna eins og greint var frá hér rétt áðan. Takk fyrir samfylgdina í kvöld, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Íslensku bókmenntaverðlaunin. Bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands, frú Halla Tómasdóttir, afhendir Íslensku bókmenntaverðlaunin. Sem að maður kannski veiðir upp á